Ini adalah Chang, kucing yang tak hanya imut tapi juga pemburu. Dengan tubuhnya yang gesit dan matanya yang tajam, Chang bisa mengukur jarak dan melompat dengan presisi sempurna. Setiap gerakannya seperti dirancang khusus untuk menangkap mangsanya tanpa kesalahan. Ketika berada di dekat kolam, ikan-ikan yang berenang cepat tak cukup lihai untuk menghindarinya. Dalam sekejap, Chang sudah mencelupkan kakinya dan menangkap mangsanya dengan cekatan. Bukan hanya itu, refleksnya yang luar biasa juga terlihat saat ia bermain. Bahkan permainan sederhana pun tampak seperti latihan berburu bagi Chang. Ketangkasannya benar-benar luar biasa. Inilah Chang, kucing pintar dengan kecepatan refleks yang memukau, pemburu yang cerdas dan mempesona. Apakah kucingmu punya keahlian seperti Chang? Ayo tuliskan siapa nama kucingmu di kolom komentar ya.